Kwrak salo haino hai sebo kiphilwi rwnani sanmung tisawi rungbedekni dagiphangni thani sanmung bwlai yapharkha 10,323 ni sebo kwmajak phwrwngnairok. Sanmung bwlai yapharmungno kitingwi a salo tungphlajak Education bedekni office complex. Aboni bagwi thepajakkha kwrak naimwthang bahini. Lai thangnai 3rd May salmario 10,323 phwrwngnairokni bagwi kaisa saklaimung rwmani High Court ni single bench. O saklaimungo 2020 bisini 3rd March salmario tikhlaijak haphangni termination memo no chaya lama twi khlaijakkha hwnwi. Aboni bagwi High Court ni o saklaimungni bisingtwi swrai swrai wngkha borokni chakri thangya hwnwi. Tabukbo tongkhu borokni chakri. Abo hai phirokmungo no kwrak salo haino hai sebo kiphilwi rwnani sanmung tisawi rungbedekni dagiphangni thani sanmung bwlai yapharkha 10,323 ni sebo kwmajak phwrwngnairok. Sanmung bwlai yapharmungno kitingwi a salo tungphlajak Education bedekni office complex. Aboni bagwi thepajakkha kwrak naimwthang bahini. নমস্কার, সব মিডিয়া বন্ধুদেরকে আমাদের 10,323 বলবো না, 10,319 পরিবারের পক্ষ থেকে আপনাদেরকে জানাই অভিনন্দন। কারণ গত 3 তারিখ, অর্থাৎ এই মাসের 3 তারিখ, বিগত মাসের 3 তারিখ, অর্থাৎ 3রা মে, আমাদের হাইকোর্ট একটা, ত্রিপুরা রাজ্যের হাইকোর্টের সিঙ্গেল বেঞ্চ, অর্থাৎ টি অমরনাথ গৌড়ের বেঞ্চ একটা ঐতিহাসিক রায় প্রদান করে 10,319-এর পক্ষে। কী ছিল সেই রায়টা? রায়টা ছিল WPC 334/2021। এই রায়ে বলা আছে যে আমাদেরকে যে তৎকালীন সময়ে লকডাউনের সময় যে বের করে দেওয়া হয়েছিল একটা অমনিবাস মেমোর মাধ্যমে, অর্থাৎ 31/3/2020 মেমোরেন্ডামটা যেটা গভর্নমেন্টের দ্বারা ইস্যু করা হয়েছিল আমাদেরকে টার্মিনেট করার জন্য, সেটাকে সেট অ্যাসাইড করে দিয়েছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় সিঙ্গেল বেঞ্চ টি অমরনাথ গৌড়। এজন্য এই মেমোটাকে সেট অ্যাসাইড করেছে এবং 2017 সালে যে বিগত বাম আমলে যে এই শিক্ষা দপ্তরের আমলারা সবার নামে এনাক্সারে ঢুকিয়ে আমাদেরকে টার্মিনেট করেছিল, সেই অর্ডারটাকেও ইলিগ্যাল বলেছে। সুতরাং we are in, now we are in the service. So we are gathering here to approach our superior authority, or that means our honorable director madam, to restore our previous job as per the recent High Court verdict of Tripura. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.